Aphrangsi si kangjinso thek Arnam lapen ekapejok abang Hemphu Jisu Khristo amen pen nangtum kadokave aphanta neli puthot ning kangsam akardom lapen ningkan kimi akardom nangtum aphan pajir-iklo, kardom. Pini puthot neli nangtum pen kangchap raprapji aphan, kachini raprapji aphan, kachethanji aphan si neli ning hanglo. Lapen labangso athepi abangke pini kachethanji ke Jisu. Jisu puke nangli ta chini, neli ta chini, kadokave atum ta arjulong. Non modern technology ateng pen bate pirthe adang meta Jisu pu alam ke chinilo. Chinilo puthot ta Jisu komatlo lake chini damde. Ake-ongpi Christian atum ta pini Jisu puke chini, bon Jisu komatlo puke chini. Laso apotsi itum la pini labangso akangchap along itum charli pon lonang. Lasi labangso akangchap pen nanglitum neli ning theke nangtum methang achethe akarjong achethe aphan ale doponpo pusi neli matha. Lasi neli nanglitum aphan labangso alam, Jisu pu alam kethan pachini dakji aphan si neli ning hanglo. Aphrangsi ke Jisu ke komatlo? Who is Jesus? Jisu komatlo? Labangso alam le itum chethan nam sana. Lapen hastro along pisi itum an kethanlo, labangso alam itum langdam sana. Atheke ningkan 2000 aphrang labangso pirthe athak aphurkimo along inut amonit nangcheklang. Alangli labangso pirthe athak amang nangthek. Lapen kadokave amonit atum ason, nangli son, neli son si alangli labangso athak mahang theksi the ta thedinglo. Bonta labangso amonit ke kadokave amonit atum ason ke kalidet. Cheprek dak. Alangli jongjong amonit ason kali. Ilitum jongjong amonit ason kalidet. Alangli ke inut kangthir-et animsopi, karjong kangthir pen ajok aso kachopathesi Jisu aphan amahang pathek. Alangli ke Arnam lo. Amethang si monit arje ensi pirthe athak vang. Alangli ke Arnam asopo lo. Luk angdengpi 1 angdengso 1 pen 35 an nangtum langdamlote hadak theklongpo. Alangli ke Arnam asopo lo. Lasi kechengsi lam do. Lam lake Jisu. Lapen lam Arnam along do. Jisu ke Arnam along do. Si do. Lapen lam Arnam lo. Jisu ke Arnam. Lam okplanglo, lapen ilitum angbongsi dolo. Alangli mahang theklo, lapen alangli monit angbongsi nangdolo, monit asonsi nangdodunlo. Ilitum alangli adak atur theklonglo. Alangli pirthe athak kedo ahut itum theklonglo. Sangho atum pen ajok atum athan. Kethe kenolong atum pensi itum aphan ethan pachinilo. Pu pen kevang, ilitum alangli adak atur theklonglo. Pu pen kevang, alangli sopo po pumpet adak atur. Po pumpet. Arnam asopo po pumpet adak atur theklonglo. Kangjinso lapen ahokpet pensi plengset. John angdengpi 1:1 lapen angdengso 14 nangtum langdamlote theklong. Alangli ke lam lapen okplanglo lapen monit angbong dolo. Alangli ke akangjinso lapen ahok pensi plengset. Hini abang akacharjudam pedo sena. Jisu pirthe athak kopi athesi kevanglo ma? Pi pusi alangli pirthe athak kevang? Labangso alam chinam sina. Kechinine atum dopik. Christian atum ta chinine. Non akai ariso ejang atum asomar atum kachinine dopik. Christian asomar atum chinine dopik. Lapen pirthe monit atum ta chinine dopik. Pi apotsi Jisu Khristo pirthe athak kevang ma? Labangso alam kachinine dopik. Jisu pirthe athak kopi athe si kevanglo ma? Isi athe. Kechengsi athe. Jisu ke akenangsot athe kedo pen apotsi alangli pirthe athak vang. Isi athe ako langdam lonang. Labangso athe alangli kevang athe ke lalo, Soitan ajakong pen monit atum aphan kapejokji aphansi kevang. Soitan ajakong. Monit asopo ke kangbotang aphan kiriji lapen kapejokji si vang. Luke angdengpi 19:10 along, Kolosi angdengpi 1:13 along, nangtum langte theklongpo. Ilitum monit atum ke Soitan ajakong aber si kedo. Nangli pini ta chetheklong. Nangli keheno akam loksi kar-i. Ili ning kangthir ave. Akeme matha thekthe. Lake Soitan ajakong. Lasi isi ke, kechengsi ke alangli pirthe athak kevang athe ke, isi ke Soitan ajakong pen monit atum aphan kapejokji aphansi alangli vang. Hini abang ke, amethang apran chipidetsi monit aphan kachenam thuvoiji aphansi alangli kevang. Amethang apran kachipi pen. Itum theklonglo. Amethang apran kachipi. Thengprapa athak kithi ke, akejoi le kithi kalidet. Monit asopo kiru kethai kelongji aphan kali. Bonta kiru kethaiji si vanglo. Lapen methang apran kachipisi ongdung atum aphan anam kipiji si vanglo. To buy back. Kachenam thuvoiji aphansi kevang. Pirthe athak adhorom dopik. Bonta laso alam kaningje alam ave. Nangtum langdamtha. Chinidamtha. Tarlipdamtha. Pi apotsi kevang? Alangli ke kangbotang ahormu kiri si kevang. Kapejokji si kevang. Nangliphan kapejokji si kevang. Nangliphan Soitan arideng pen anam kipi pen kachenam thuvoiji aphan. Buy you back for himself. Nangli, alangli methang aphan, nangliphan kachenam thuvoiji aphansi vang. Kethom, alangli pirthe kevang athe ke, monit achethe along Soitan akam heihei kapavirji si vang. Pap keklem abang ke Soitan arat. Pap kachoklemver abang ke, pap keklemver abang ke Soitan arat. Pima, Soitan ke kecheng ahut penta pap klemlo. Lasi Soitan akam kapavirji si Arnam asopo nangcheklang. Isi a-John angdengpi 3:8 along nangtum lang. Alangli Soitan akam kapavirji aphansi labangso pirthe athak kevang. Nangli chethe along Soitan akam heihei ave ma? Nangli charjutha. Nangli dhoromi akam klem ma? Charjutha. Jongsi nangli akeme akam klemkledet pulote chininon, nangliphan kapejokji si vang. Nangli Soitan abidi pen loksi kam keklem, akeheno akam ansi keklem, halabangso keklem akam pen nangliphan kapejokhlotji aphansi alangli kevang. Phli abang ke, Jisu pirthe athak kevang athe phli abang ke, ilitum aphan kejut un-e achethe ekipiji aphan. Eternal life. Kejut un-e achethe ilitum aphan nangkepiji aphansi kevang. Kejut un-e achethe kopilo? Kevirvedet achethe. Monit atum ke okplanglo, lapen kerengji aphan karjong Arnam nangpilo. Labangso karjong pap angbong kluchoklo. Laso karjong akeheno karjong plang. Labangso apotsi, labangso karjong aphan Soitan si La kaparideng apotsi ilitum akarjong ke kaiketa akeme matha dam thekthedet. Lapusi akevir si kevang. Lasi pap anam ke kithi. Kithi si kevang. Bonta non ke Jisu kevang ke nangliphan kejut un-e achethe kepiji aphansi vanglo. Arnam ili labangso alam ke ahoklo. Lahenlo haki ta. Arnam ilitum aphan kejut un-e achethe ipilo. Lapen labangso achethe, labangso achethe ke Arnam asopo alongsi do. Sopo kedo abang aling ke labangso achethe do. Arnam asopo kave abang aling ke chethe ave. Arnam asopo Jisu Khristo aphan kedo atum, Jisu Khristo kedo atum, alangtum chini. Kejut un-e achethe alam chini. Bonta Soitan ke pachinine akam si klem. Laso apotsi kejut un-e achethe nangli kelongji aphansi Jisu Khristo ke pirthe athak monit ason ok nangplangsi vanglo. Lapen itum along dolo. Lasi 1 John angdengpi 5:1 lapen angdengso 12, 11, 12 along nangtum pori theklongpo. Pap keklem atum ke Arnam arat aso. Nangli lapen neli ke Arnam pen cheheloving pusi arnivang ta pap klem. Lapen Soitan arat amonit si plang. Akeme klem abang ave, Arnam aphan ri abang ave, kachini abang ave. Kadokave ta pap klem tanglo. Lapen Arnam adak atur pen chingbarbe. Lasi pap anam ke kithilo. Lasi nangliphan kejut un-e achethe kipi aphansi Jisu ke labangso pirthe athak vanglo. Pho abang ke, Jisu Khristo pirthe kevang athe pho abang ke, Arnam ahem asangho angbong mahang kethek thumi ekipiji aphansi vang. Mahang kethek thumi alam. Mahang kethek thumi pulote inut keplang-u abang tame thekser amonit arjulo. Mahang kethek mi aphan ne kopisi klem nangjilang ma. Lasi laso amonit pu nang mahang thek mi nangji. Kipu tangte ne pe pokorlo chilutsi mahang thekthu nangjilang ma. Lasonsi karju. Bonta Jisu pisi thak. Nangli lang lapen karjong pen mahang thek nangji. Mahang kethek thumi jep. Nangli checham-et nangji. Mahang kethek mi kopilo. Kachecham-et aphan, kachepangthir-et aphan. Inghan do-olo, hi nangbonkunglo, hiji memelo, lasi nang kachecham pangthir-et. Anke nang ke arje keme amonit plang. Neli theklonglo inut ingcham amonit aphan. Achu keter ke-er ekdom ape rak thang. Aphi labangso amonit aphan ponlo neplo, lapen kene parlor along ponlo, achu pangtiplo, make up korilo, kadokave anke aperi pineng pinchonglo, alangli abang suit boot pilo, aphi ke alangli ke inut thekser, thekreset amonit arje ason planglo. Lake neli nangtum arjan si pinchong. Thik lason athaksi ilitum achethe, ilitum akarjong mahang kethek thumiji aphan, kapangthir-etji aphan si alangli kevang. Itum Arnam ahem along kedamthu longvoiji aphan, amen hadak kachedamji aphan, halabangso ahem along itum puthot emahang kethek dam thumiji aphansi, itum aphan ekepiji aphansi Jisu Khristo kevanglo. Bonta Jisu aphan kechak atum, atheke alangliphan kekroi atum an aphan, alangli Arnam asomar keplangji aphan ajakong pidetlo. That means, nangli jongsi pachepangthir-et, ning chiruidet, akeheno an che-o-etlo pulote, nangli ke kecham kapangthir tanglo, Jisu avi pen nangphan cham pangthirdetlo pusi, nangli pini pen ke, nangli Arnam aso keplangji ajakong nangpidetlo. Hello, Arnam ahem along mahang kethek. Lake komatsi nangkepilo? Hemphu Jisu Khristo pen ajoksi ilitum aphan epilo. Throk abang ke, throk alangli kevang athe ke, Po Arnam pen ilitum akajelang kapado thuvoiji aphansi vang. Monit pap klemlo, Arnam pen chelovinglo. Ipusar Adam lapen Eve pap klemlo, Arnam kechevang ahut Arnam chepatulo. Arnam laphan hanglo, bonta latum thakthedetlo. Arnam bari along damlo. Arnam chinilo, latum pap klemdetlo. Ne hukum patoite si, akaprek ahukum si kroisi, ne pen chehelolo. Pap ke Arnam pen pachehelo. Lasi, ilitum Arnam pen heloving apotsi, chelangselet duklo apotsi, pap ke Arnam kelang un-e apotsi, ephan ethakdak apotsi, labangso puthot po pen kapachelang thuji abang, peace, ning kapachingsam kedoji aphansi Jisu Khristo ke labangso apirthe athak vanglo. Po Arnam lapen Sopo Jisu Khristo pen nelitum akachelang along nanglitum nangkachelangdun thekji aphansi, nelitum ketheklongtang lapen karjulongtang alam nanglitum aphan nangthan. Lasi labangso alam John kekroi atum aphan than. John pen ajok labangso alam than. Netum ketheklonglo, alangli koson amonit ma, pi apotsi kevang ma. Lake po pen itum akachelang kedoji aphan, akapachelang thuvoiji aphan, labangso alamsi 1 John 1:3 along John kekroi atum aphan, monit atum aphan labangso alam than pachinidaklo. Lasi Jisu pirthe athak kevang ke ilitum aphan Arnam pen ekapachelang thuvoiji aphansi kevang. Labangso athe pen ajoksi Jisu Khristo ke pirthe athak vang. Sining hemring me che-osi alangli vang. Arnam ke kopi asonlo ekepaklangji si Jisu ke pirthe athak vang? Arnam ke kopi asonlo? What is like? Arnam kopi ason ma itum aphan ekepaklangji si Jisu Khristo ke labangso pirthe athak vang? John angdengpi 14:6 pen 11, John 1:18 along, nangtum labangso alam nangtum langtha. Arnam kopi asonlo ekepaklangji si Jisu kevang? Labangso alam dak nangtum aphan than pachinipo. Jisu ephan Arnam akanghon alamsi epaklang. Arnam akanghon alamsi itum aphan paklang. Ilitum Arnam asopo pen ajok chethe kelongji aphan Arnam amethang asopo po pumpet pirthe athak nangtoisi, ilitum aphan Arnam amethang akanghon epaklanglo. Alangli vangvedet te itum Arnam akanghon chi-edetji. Bonta Arnam akanghon nangkapaklangji aphansi Jisu ke kevang. Je God loves you, laso apotsi ne nangtum along vang nangkok. Nangtum aphan ajoine si ne vanglo. Arnam akanghon ko-an kethe nangkapaklangji aphan. Hini itum nangpaklang ke, Jisu si ilitum aphan Arnam ajakong epaklang. Akanghon epaklanglo, hini abang ke Jisu ke Arnam ajakong si ekepaklang. Arnam ajakong si ekepaklang. Labangso aphansi alangli kepang. Kopi ajakong lo paklang? Isi ajakong ke alangli keso, tekok tiki lapen amek kavedet atum aphan pamelo. Lake Arnam ajakong. Badu ta pame un-e. Bonta Arnam ke pame undetlo. Keso aphan ta pamedet. Tekok tiki aphan ta pamedet. Amek kave, alam kave, ano kangthong atum aphan ta alam paningje long lapen parjulong. Lapen monit atum Jisu along ason kaprek kaprek akeso kepho atum, keklibup akeso kepho atum, ki-i kepholok atum, lapen thiklak akeso kepho atum an aphan alangli dungvangpetlo. Lapen Jisu halatum aphan pamepetlo. Lahelo Arnam akanghon ajakong nangkapaklang. Arnam je nangliphan klem un pu ajakong nangliphan paklang. Pini pirthe athak Healing Crusade along nangtum manghumeme theklongji. Kosonsi Arnam ajakong monit aphan paklang. Jisu kapaklangtang akam, kekroi atum keklem akam, lata Arnam ajakong. Hini abangke alangli karjong langno atum aphan phlunglo. Baduta phlung un-elo. Jisu pen apar ke baduta phlung un-elo. Akaprek kaprek akeso kelong ake-ongpi atum Jisu pemelo. Lapen ongdung hi-i phlunglo. Jisu hi-i atum aphan paningje longledetlo. Pima halatum Jisu aphan chinihurlo. Jisu aphan chini bonta kroikre. Jisu ajakong chini bonta Jisu ajakong latum kroikre. Lasi Jisu labangso ajakong, Arnam ajakong kapaklangji aphansi vanglo. Hi-i atum anta lake chinihur lapen ok klemhur. Labangso alam Mark angdengpi 1 34, Mark angdengpi 5 1 pen 17 along nanglitum langlote theklongpo. Alangli karjong langno atum aphan anta kephlung ajakong tukok. Kethom abangke alangli kamanghumeme akam klemlo. Manghumeme akam klemlo. Kopilo keklem? Nangli pen neli monit atum keklem un-e akam, keklem kopilo? Kamanghumeme akam. Jisu tomon thepi lapen lang angsum kethur pen telong aphan arvak thip ahut. Telong aphan arvak thip ahut. Sangho atum phereduk ahut. Tomon aphan ingcheklo. Talo aphan pulo. Dojuinon, huriri. Anke tomon hamsi ingsamtip. Lasi asangho atum ta pherelo labangso pen apot. Lahei lahei chipulo, labangso amonit komat ma? Tomon lapen talo ta alangli lam kroilo. Ajakong. He have the power to calm down the sea. Lang apotani, akangreng-u, atomon, la kadokave pahoma ajakong ta alangli along do pusi kapaklangji aphansi Jisu vang. Lasi alangli angthek paklanglo Arnam ajakong. Alangli kethitang aphan ta pereng thulo. Arnam ajakong. He raised the dead. Alangli kethitang aphan ta pathur thulo. Lazarus pu inut arisopo thilotlo. Jisu ase kethe pen hangsi pulo, "Lazarus, ingtan nangbarnon." Lasi Lazarus ingtan nangbar. Alangli ri lapen akeng heihei keper-i ape pen perhetlo. Lapen amahang ke peso pen phungthiplo. Jisu halatum aphan pulo, "Alangliphan phrira pedamnon. Pirthe monit atum kithi, pap akithi, amek phunghet, ari akeng perhet, itum achethe along do." Lazarus aphan ason. Bonta Lazarus, Jisu ingthurthe tik ke, alangli halabangso ape ri ke kithi pen thurthe tik ke phlok un-edet. Alangli thiri arlo kedo ke lake perthiplo, amahang pe phungthiplo, bonta alangli kethur pen men mamat, alangliphan kena ke, keper an ape hekphunlo, lapen alangli kereng ak, kereng achethe chelong pusi kengkam chejor. Kachinghon korte lapen ingjir atum, Arnam ajakong Jisu Khristo paklang. Ili keklem un-e akam, Jisu Khristo Arnam klem un labangso ilitum aphan epaklang. Lapen itum theklonglo. Lazarus thilot seta pereng thulo. Pini nangli ok akithi tame, karjong akithi tame dokok pulote, la kapareng un ajakong ke Jisu Khristo along do. Jisu ilitum akeduk akesung alangli chethe along pen nangkachethakdunji aphansi vang, nangkachethakdunji aphansi vang. Alangli pirthe athak kedo-un ahut ilitum kepho akeduk kesung heihei anta ichinidun peme tanglo. Lapen ilitum akamatha anta nangchinidun pemelo. Alangli ningkan 33 pirthe athak kedo ahut ilitum akeduk akesung ason nangchinidun pen alangli monit plang nangchinidun pen. Ilitum akurusar kethenei ke ilitum akechokche akelele apot ilitum aphan ekangjinso thekthedet abang kali. Ilitum akurusar kethe komat? Jisu Khristo ilitum aphan chinilo. Lapen ekerap thekthedet abang ta kali. Jisu ke ilitum ason thakthak asat heihei pholo, akeduk kesung pholo. Bonta alangli ke pap klemkledet. Alangli ke pap klemkledet. Ibri angdengpi 4, 15 angdengso along nanglitum langno thekthe. Alangli pap klemkledet. Itum akeduk kesung ason chini ke. Asat do, keso do, kedorde do, kangchir do, kalang-it do, kadokave Jisu Khristo ta phopet lo. Chinidet lo. Lapusi lapen ilitum aphan nangkepejokji aphan. Karjong akang-it, karjong akeso, karjong akedorde, karjong akhi kave, la kadokave kapadoji aphansi alangli ke pirthe athak vang. Ilitum aphan nangkacherapdunji aphan. Itum anghor kardik do, labangso anghor nangkachethakdunji aphansi kevang. Nangke-enpidunji aphansi alangli vanglo. Alangli pap ave. Ilitum apap nangkanghorpiji aphansi alangli ke pirthe athak vanglo. Jisu ke ilitum apharman thengparpan athak thilo. Alangli kevang ke kithiji aphanlo. Pap pen apot kapejokji aphan kethiji aphansi vang. Lasi ladak keheno dak amonit atum, la kadokave akeheno amonit atum aphan akapathi asonsi Jisu aphan ta thengparpan athak pathidunlo. Keheno amonit atum kithi ason athak. Alangli arvi ar-e atum, dokai atum, keheno choklem atum aphan alangli along thengparpan ta sakrapraplo. Lasonsi laphan ta inut heno abang pusi thengparpan athak sakdunlo lapen pathidunlo. Jisu ke amethang aphan ke chepajok phlotdun, lahei pen ke. Alangli chepajok phlotdun. Lapen chepajok ta thek. Lapen chepajok thek apotlo. Bonta alangli lason ke klemkledet. Pima alangli amethang thengparpan athak akithi pen ajoksi Arnam pirthe amonit atum aphan kapejok-iji akam klemji. Jisu si ilitum apharman thidet tang. Itum apap pen kapejokji aphansi alangli thi nangkok. Thengparpan athak ta alangli pran chipi nangkok. Pap heihei anat ke ilitum kithilotji lapen dhoromi akam aphan kerengji aphansi Jisu amethang abang arlo ilitum apap heihei inghorpon. Thengparpan athak pon. Alangli areng keso abang amek pensi ilitum, nanglitum aphan pemedetlo. 1 Pitor 2:24 along nangtum langte theklong. Alangli kithi thete itum pap kadiya ave. Alangli thi thete itum kejutdun-e chethelongle. Alangli thi thete ilitum Arnam pen puthot chepame ni chepangsam un-e. Alangli pen pete ilitum akejok longle. La alangli kalite itum karjong lapen ok keso ta me un-e. Labangso alam ilitum pini ladak chethan longlo. Lasi Jisu ke ilitum apharman thengparpan athak alangli kithiji aphansi vanglo, lapen alangli thilo, lapen ilitum ale ke kejok longlo, keso melo, kejulun chethe longlo. Isaiah 53:5-6 along ta pulo, alangli areng solo, alangli areng amek dolo. Jisu aphan choklo, amahang ingthoklo, ingso puthuk puplo, ari goyal saklo, alangliphan sampre abu pen saplo, alangliphan amek abang bethe avi lisensanlo. Labangso ke nangli karjong lapen ok keso kapame ajakong. Ilitum aphan jongsi Jisu thengparpan athak chithedet asonte, ilitum ke labangso aduk pen jok un-edetji apot. Jisu ilitum abahasi kithi pen thurtang. Alangli kithi chot kali, alangli kithurthu alam ta itum aphan than. Jisu thur nangji, thurthe kopulo. Lasi Jisu ilitum abaha aphansi kithi pen thurtanglo. Jisu nithom an tipit arlo dodet aphisi Arnam amethang asopo aphan kithi pen pithurthulo. Matthew angdengpi 10 along nangtum lang thurthulo. La jokta ilitum aphansi thur. La jokta nangliphan lapen neliphansi thurlo. Bonta Arnam akangjinso theparpiklo. Lapen Arnam ilitum aphan e-inghon parpiklo. Atheke ilitum Arnam aphan kekroikre pen ajok karjong anat ke kithitanglo. Seta, seta. Nangli pen neli karjong anatthu kithitanglo. Seta Arnam Khristo pen aphan pen ilitum aphan eperengthulo. Arnam akangjinso pen ajoksi nanglitum, ilitum kejok longlo. Hallelujah. Alangli kithur jokta ilitum aphan, nangliphanlo. Itum Khristo pen kachelangpet pen ajok Arnam ilitum aphan Khristo aphan pen epithursi sining atha Khristo along epangni duntanglo. Hallelujah. Mathatha. Jisu pirthe athak kevang pen ke, alangli kithi pen, alangli kithur pen, arnisi ke nangli Jisu Khristo abang kekroi atum an ke thurvekji. Kadokave thurvekji. Kekroi kelang atum athurji, kekroi atum athurji. Bonta, seta karjong kereng kelongtang atum Arnam alongsi Jisu Khristo pen ingni rapji. Ephesus angdengpi 2:4 pen 6, Roma angdengpi 6 angdengso 4 along nanglitum langlote theklong. Jisu si ilitum aphan sining anghap e-ingpupi tanglo. Alangli kithi chot kali, alangli kerengthu chot kali, bonta sining kedunji aphan anghap e-ingpupi tanglo. Alangli si itum aphan access pusi heaven, anghap, atovar, eselam. Jisu pirthe athak keklem nangji akam an chepatangdet aphi, Jisu apo Arnam pen kedorapji aphansi puthot sining charluthulo. Lata ilitum aphanlo. Amethang aphan kali, lata ilitum aphan. Jisu ilitum aphan Arnam adung kedodun longji aphan atovar ingpupi tanglo. Ilitum haladak akai apar akai anta kedodun longverji aphanlo lake. Ilitum aphan. Nangli lapen neli hadak kedodun longverji aphan. Alangliphan kekroi atum an, alang along kedodun longverji aphan. Lahelo korte marli atum. Jisu kithi pen ajok itum kangthirnei adim dam pemelo. Dam pemelo. Jisu ilitum aphan kebeng ape anat pen, athe ke amethang abang arpum pen ajoksi ilitum kerengver atovar kimi ipithik tanglo, lake Jisu Khristo pen ajok. Sining kedamji aphan ke ne pen pete badu amonit ta po along lele. Badu ta lele. Dak ke ilitum phere me alam. Sining kedun longji aphan ke, chomrong me kedun longji aphan ke, sining hemreng me kedun longji aphan ke, akai apar akai kedoji adim along, Jerusalem kimi along kedun longji aphan ke, alangli helo tovar. Alangli pen pete itum lele. Alangli anghap pen lutlete itum hadak lele. Arnam ahem kelang abang akurusar kethe do. Arnam ahem kelang abang kurusar kethe do. Lasi ilitum ahokpet aning pen, kekroi kethirthip pen, lapen edo do pu kamatha aning pen, lapen kethirklong alang pen kachinglutang abang arpum penle Arnam adung damlo. Itum Arnam adung damlo. Nangli hadak kedo longverji. Nangli aketer an chinglu-et nangji, chingthi-et nangji. Lapusi pini alangliphan kekroi atum an ke Po Sopo Karjong Kangthir amen pen baptize pilo. Baptize kepi ke lang arlo si damlo. Lapen thitanglo. Bonta kethurthut ke lake chethe kimi aphan, sining hemreng me aphan kesik pilo. Nangli ansi Jisu Khristo aphan kroilote baptisma en. Pi apotsi ke-en, lahenlo angtheklo. Nangli sining hemreng me kedun longji aphan, Jisu Khristo pen Po ar-e kangnidun rap longji aphan nangli chinglu nangji. Nangli alangli vi pen cham pangthir-et nangji. Cham pangthir-et pensi, chepangthir-et pensi do nangji. Pini nangli lason chepathik thekji ma? Jisu si Arnam asopo lo. Neli akenangji akapejok abang lo. Alangli pirthe athak vanglo. Jisu pirthe athak kevang ta halatum aphan, anu kaprek atum aphan ta lo pu neli ke, anu kaprek aphan ta laso alam than pachinipo pu nangli chepathik pon thekji. Nangli methang aphan ta Jisu henlo ne kapejok abang lo. Jisu henlo sining atovar lo. Hemreng me kedamji atovar, chomrong me atovar lo. Lapen apar ke badu ta Po along lele apotsi ne ladenglo. Lapen labangso ahok alam ke neli anu kaprek atum thanpo, lake nangtum aphan ta nangkevangpilo pu, nangtum apharman ta keklem abang lo pu kethanji pu nangchepathik thek. Pini ilitum Jisu Khristo, Jisu komatlo, lapen kopi akam aphansi kevanglo, kopi athelo, labangso alam chini pame tanglo. Nangli chepathik non, Jisu Khristo ke ne kenangji kepejok abang lo. Sining hemreng me kedamji atovar. Alangli henlo anghap lo. Alang pen pete Po adung lele. La ahok alam ne kelong asonthotsi ne anu kaprek aphan thanpo pu nangli chepathik thekji. Arnam hirjume nangtum along kaiketa nanglitum along pedodun. Kangtuinei sining athak kedo nanglitum apo nangphan chehok chorolo. Pini Jisu Khristo komatlo, Jisu komatlo alam, Jisu kevang athe alam, lapen Jisu kithi, kethur, lapen alangli pen ajok netum kejutdun-e pen adim kedunji aphan anghap netum labangso alam chini tanglo. La karju atum aphuthak ta hirjume pinon. Lapen labangso atum achethe along tame nangli pahirjume ra, alangtum Jisu Khristo henlo Arnam asopo lo. Lapen ne kenangji akepejok abang lo. Lapen alangli henlo ahok chethe lapen tovar. Alangli pen pete ne chomrong me atheke sining arem reng me ne lele. Labangso alam kekroiji aphan hirjume pitha. Lapen ahirjume keplengsetji aphan nangli ning kangsam akangjinso pen keplengset tha. La aparta methang achethe pen anu kaprek atum aphan ta, je nangtum aphan ta la nephan kevang asonthotsi latum nang Jisu nangtum aphan ta vangtanglo pu alam ta anu kaprek pen nangkethan thekji aphan rapdun tha. Jisu amen pensi nangchordom. Amen. Arnam nangtum along pedonang.